Imaynaña kachinkichik wayqipanaykuna, huk maqwita qankunapaq taripachimusaykichis kay wata hinariki musuq wataman charapunchis chayqa huk napaykuyta qankuna apachimuykichis chayqa sumaq musuq wata kachun kay musuq watapiqa allillan paseakusunchis chaymantapis ima munasqanchikcha hunt'akuchun. A ver, imatachus munanchanchik hunt'akuchun riki, a ver imasanchis kawsayninchispi, llank'ayninchispi, ima munasqanchispi hunt'akuchun riki. Ama kay wataqa imapis mana allin kusikuna pasachunchu, sumaqlla kachun imapis riki hunt'akuchun kay wata chayllata nimusaykichis. Kusisqa musuq wata 2026 wata. Chayllata qankunapaq nimusaykichis kaypi kaypi rimaykamushkan turaykichis wayqiykichis Cipriano kay canal YouTube Traductor Quechua chayqa qankunapis atinkisman riki TikTok qatipanaykichis TikTok kashanchis El Chico Serio Facebook kashanchis Traductor Quechua manchitaq tariwachis atiwasis Traductor Quechua manchitaq 4 doblaje chaypi maypichus nuqa kay wata astawan apamusaykichis kay películas, canciones, música tiqrayta español a quechua, español quechua munankichis maypichus nuqa manaña ruwasaqñachu kay enseñanzas curso de quechua manaña ruwasaqñachu imaraykuchus nishuña kanchis nishuña ya nuqa qallarirqani unay chunka wata pasarqapuña riki chunka wataña kashanchis más chunka wata huk chunka hukniyuq chunka iskayniyuq wataman chayarqapushanchis. Gracias, gracias, gracias a las personas que han empezado a enseñar, pero siguen enseñando, ¿no? Y nada más iba a decirles, pero nosotros vamos a empezar con el, ¿no? Convertir las películas, canciones, entre otros, novelas, animes de español a quechua, amigos. Esperen que les va a gustar porque en mi caso ya no voy a hacer curso de quechua, pero se los voy a responder si tienen alguna duda de quechua, si quieren que les responda en video. Recuerden, amigos, cada vez que me hagan preguntas, yo los estaré haciendo a través del video, amigos, pues tienen que seguirme en el canal. Nada más iba a decirles, cuídense mucho. Chao, cuídense. Somos Wata Cacho. Una pequeña.